Minas ki sta odjanu na YouTube, faze favor di subscreve na nos YouTube channel. Ki Ulisses da un entrevista ki el fla ma Câmara di Prémio ta toma custa o ki custar. Taxista más antigu, es skodje es própria asosiason di taxista, 20 taxista, kes más antigu, e da-l lisensa tudu. Di, di ningen ka bai di, di Não, Abrão? di, di Abrão staba poku algen. Poku algen. El faze, el faze apresentason na Kebra Kanela. E ker dizer, el pensa mi, mi é Kasafi, é kes grandis konjuntu ki sta toka na Kebra Kanela. Não, lá só Yeah, sold bom out. ambiente, Tudu bom dia ambiente. domingu ta ser sold out Yeah. lá na Picos. Uhum. Pa Cabo Verde ka koitadu, ta pa, pode yeah. ten um chinelo na pé. Yeah. Pa bo un bes lebra un storia. Gajo konta-mi ma minina Ma si pikena ba la na ki negósiu. Mutu boa tardi, mutu boa tardi minis na casa, seja bem-vindo a Black and White Podcast, extraordinários ta encontra pa inspira e ilumina, N teni Bela li, Bela dja stive li na podcast, ami é um admirador di Bela, N gosta di se di se manera ke ka ta importa ku judgment e e ta speak se mind, nton N fla Bela, sima ki sa ta kontise txeu okazions, é kuzas di rasismu, é politika, N fla N ta fla Bela ben podcast nu ta ben dibati tudu ki sa Na se pontu di vista, un omi ku txeu spiriénsia di vida, el ta ben xer munti di kes spiriénsia li ku nos. I Bela, mo ki sa xinti dia di oji? Ya, kanpion, kanpion, i prumeru lugar, da agradese-u pa pa konviti. Ya. I N sta li mas un bes di si li, ta ben, ta ben bati un papu di si li pa nu ben troka alguns ideias ku matis i alguns kuzas ki ta pasa na nos kumunidadi i en fora en partikular, ka si? Izatamenti. Ya, Bela, primeru pontu ki N kre toka nel, N kre fala sobri ken ki sa kandidata pa prizidenti di Kâmara la na Kau Verdi, Bronku. Ya, la si nu tene a Francisco Carvalho ku Abrão Vicente, es dos la ki sta ta kandidata es momentu, es dos numeru un ki sta asi, Francisco sta bai pa PICV ki ta ki ta ki ta apoial i Abrão sta pa MPD. I ten mas un dos kandidatu ma es dja é pikinoti, es dja es ka ten kel nivel ki rapaz dja sta nes momentu asi dja pa frenti, bu ta ntende? Ok, ok. So, uh, kel anim bu ka, es ka ta fai pu, pu, kampanha? Es ka Yeah, ten... esta, esta foi campanha, mas é, é, esse é pequenote. E as, o Sírio, por exemplo, o Sírio, se as, Sírio, por exemplo, na Odete. São Vicente, é pequenote. Tem moço também, um, moço que tá canta, moço de Lourdes. Ok. Romeu de Lourdes também é pequenote, só esse é, assim, é Esse é pequenote. Mas candidato. normalmente é rapaz já, que 12 é MPD com o PSV, e os 12 é Desdi Cabo partido, Verde, já, desdi exato. tempo, mi sempre ki N ta obi ta fla di MPD PSV. Yeah, é aquela, é esse, é aquele dois partidos lá mais ou menos aqui está sempre que as, assim. Na, na ki lado ki bu ta, ki Yeah. bu ta, ki bo Bela ta, Yeah, ta mi, representa? mi normalmente mi mi ta apoia Francisco completamente 100%. Uh, pa u ki mi sempre ta seguir dado há muito tempo. Uh, Francisco pa mim está fazer um bom trabalho e apesar que tinha o bloqueio, por exemplo, gosta de você também onde tinha coisa se realiza, uh, tinha Trabadju na strada, konstruson pa li, konstruson pa la, i txeu lansamentu di pedra, kalsetadas, i djuda pobris, pur izénplu, kel tema la ki toka-m txeu, pur izénplu, djuda pobris, pur izénplu, koitadus, txeu pesoas baxu rikursus, pur izénplu, pur izénplu, ta djuda pesoas, pur izénplu, gosi di dja faze más di kuazi más di 1000 kaza banhu pa pobris, pa koitadu, dja faze más di más di 1000 pesoas, pur izénplu, agu dentu, pur izénplu, algen ki ka ten asesu di agu dentu, gosi ki ten monti, más di 1000 pesoas, xefi di família, bu sta ntende? Ok, ok, Bela, Francisco sa kandidata, a el, mo ki el faze tudu kes trabadju li, el era kuzê? Ki, ki, ki. Ya, antis, antis, pur izénplu, el era pusor. Ok. El antis era pusor, e Francisco, para alén di pusor, el trabadja, pur izénplu, na, na diáspora tanbe, ku komunidadi, kila, kila, ku asosiasons. Ku, Ma, assim. ma eh, Francisco sa fla ma faze casa banho, ma foi tudo kela? Yeah, yeah, yeah. Mo, mo, ki, mo ke sa ligado ku política ke fazeba kela? Kuze ke Não, faze? gosta, gosta, por exemplo, que está na Câmara. Ok. E gosta, por exemplo, esse primeiro mandato. Ok. Gosta também para o segundo mandato. Ok. Essa na renovação do Ah, segundo oh, mandato. já entendi, já Gosta na entendi. renovação do segundo mandato. Ok. Só nele, ele, por exemplo, é PSV. E, e, e aquele outro partido na oposição é MPD. Uhum. Por exemplo, ele logo que começava no começo, por exemplo, E ofereceba, por exemplo, e faze txeu promesa. Nton, di txeu, txeu promesa e faze, e gosi sa ta kunpri-l. E para alén di ki el gosi, por exemplo, sa ta ben kunpri-l, sa ta faze txeu kuza, realiza, apesar di txeu blokeius, por exemplo, di governu. Por exemplo, sima N ka si bu ten stadu ta odja, por exemplo, e governu di di MPD enkabesadu pa Ulisses Correia Silva, nton e faze-l txeu blokeiu, txeu prison, txeu kuza, txeu vida inposível. Kuma ku ta fla? Txeu vida inposível, ka ta dexa más o ménus pa kanbra trabadja. Má kanbra é un setor a parti, ka ten nada a ver ku governu. Governu ta dida governu jeral di Kabu Verdi i kanbra el é a parti, kanbra é nasional. Kanbra el é Di praia, ta di ten ki praia, so so kes munisípiu, so praia. El ta kumanda praia, governu ta kumanda Kabu Verdi jeral. Exatamente, exatamente. Nton el ta fla puder lokal ku kel otu puder di governu. Nton, ma governu, komu governu Ulisses Correia Silva, senpri es es ka kreba pa. MPD pa Francisco ganha e asi ga ser si bu ben odja, por exemplo, ultimo dia e a X mes atras ki ki Ulisses da un entrevista ki el fla ma Câmara di Praia mi ta toma custa ki custar. Quer dizer, mi ta faze tudo pa tudo Oh, pa pa toma yeah. Câmara di volta outra vez. Pa fika tudo dos Pa MPD. fika tudo MPD. Oh, Você tá ok, ok. Yeah, é aquela. Por Câmara di Praia é un câmara mais grande di capital. É mora, por exemplo, nós li nu ta fla Boston, New York, assim, sima prova, por exemplo, prova Rhode Island, Yeah. é prova é cidade ki ta komanda li, por exemplo, Rhode Island. Rhode Island, yeah. E kel otus kambra, por exemplo, pikinoti, Central Falls, yeah. Pawtucket, outro ki é un kambra pikinoti. Uhum, exatamente. E Abrão Vicente, uh, na, na boa opinião, uh, ele é um kuza ku ta ten di fla sobre Não, Abrão, Abrão Vicente, a mim, pa mim, Abrão Vicente é ka ten kel kel, mo ku ta fla, kel kapasidadi asi, kel kel pa pidi-l ku kambra. Mi, Abrão Vicente, mi nta odja-l komu pa ser un diretor, un ministru, un kel otu, un kel otu, pa el da-l ofis pa el trabadja. Ma dja kambra dja pa bo dja konstrui, pa bo konstrui un, toma konta di un kambra, un sidadi grandi moda Praia la, i mi nta odja, mi nta atxa dja ma Francisco sta mas Sta priparadu mas ki es, priparadu ki sta mas ki priparadu Abrão. ki Abrão pa Abrão es. Abrão dja dura na kuzas di pulítika, right? Ya, el sta, El é Abrão dja foi ten, ministru. Abrão, Abrão dja ten oitu anu, es ten oitu anu komu ministru di di kultura. Ma I oitu anu ministru di kultura, tres anu ministru di mar. Ma bu ka ta atxa ma tudu kel spiriénsia la ma e ka sta kapasitadu pa e jiri Nau, tudu nau, nau. Nau. Mi dja N ta atxa dja Francisco sta más priparadu. I otu kuza, pur izénplu, abo Abrão, pur izénplu, nada ka faze pa jovens. Ok. Duranti oitu anu na kultura, e ka faze nada pa joven. I gosi ku e ta ben ku na terenu, na rua, na merkadu, kore pa li, kore pa la, ta fla joven mi kre ses votu. Ha? Bu atxa ma kila ta trabadja? Bu sa ta Ai, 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 Bu atxa ma kila ta trabadja? Ki ki jintis Ma pulítiku alvês, pur izénplu, txeu óra es ta sta na puder, es ta lenbra, es ta skese ma un dia es ta sai tanbê. Bu sa ta odja? Bo bu ten ki faze bu trabadju ben, ki un dia si bu kre troka di pasta ô ke, ô novus, kuza asi, pa kel povu ben bu trabadju pa ben papia pa bo. Ben papia pa bo, Ben ya, papia ya. pa bo. Bu sa ta odja? Ma e, e, um, Abrão sa ta fai kampanha riju, sa anda tudu ladera, Ya, tudu e, piku e, Belém e, Santana. e sa ta anda tudu ku bon ku ladera, pi konxedu. Pô, praia ka konxel. Normalmenti Abrão Vicente, por exemplo, el ami pra mi, e Abrão el é pia kandidataba la pa Somada. Ya, ya. Pô, el di Somada. Abo el sta, por exemplo, praia ninguém ka konxe Abrão, nem zona ka konxe di praia mutu. El ka konxe. Yeah. Tá Parece mi gosta que você campanha que essa tá anda que essa conche, Exatamente, que essa exato. Gosta que está na terreno, que essa sabem Sa conche. poi rapaz se trás Yeah. tá anda, Exatamente. tra mostra o corpo. Yeah, pra Parece mostrar o que mi que ser na América não praia mais que ele. Yeah, então, ele que conche praia, ele que conche que Abrão Vicente não que praia. Ele trabalha, por exemplo, na minha cultura, ele, ele trabalha, por exemplo, na São Vicente. Ele vinha foi São Vicente praia, São Vicente praia no avião, monta avião, por exemplo, cultura e na cultura na praia e ministro de mar na São Vicente. Yeah? Ele vinha tapanha avião, São Vicente praia, assim. Vai bem, vai bem, tudo na coisa estado. Ok, Yeah. so ele foi ministro de, de, de cultura poitano. Yeah. E ministro de cultura poitano e depois é ser ministro de mar pamodi e kantu kel mos Paulo Veiga, kre fidju Carlos Veiga, kantu Carlos Veiga perde ileison presidencial ki se Mariana Neves ganhal ku maioria absoluta, nton e gaju xati keli kela e ku partido é, é, é pidi sai. Yeah. Então esse aí, como o governo de Ulisses, esse tio, então pesca da outra alguém caro que a Espanha da Abrão e fica com duas pastas. Yeah. Abo Francisco que tá domina social media, pô, e a Bronça tá foi bom trabalho com social media. Não, Tá- mas tá- bo- a- Abrão Francisco- lembra social media. Social media é, é, é internet que ele que lá, que tá siga Abrão, é só meninos. Yeah. Só meninos que ali é para ali Europa, E coisa muitos assim. tá sigue mal, às vezes nem gata voto. É cada vota, claro. A boca que tá vota é terreno. Que que tá vota é povinhos. E, e Francisco, você morre, ele tá ganha aquele povinho com bondade, com coisa que ele tá fazendo para o povo. Você tá? É aquele aqui que tá pôr na poder. A boca que tá pôr na poder é povo. Povinhos, povinho que tá saindo da vota. Que tá saindo Pobre. da vota, Yeah. yeah. A bo ricos, ricos tá da pobre trabalho. Mas ricos, esses ricos, por exemplo, na Cabo Verde, números. 3, 4, 10, 20, 30, 40, 50. Mas povo, go, na Cabo Verde, go, população na Cabo Verde. A bom que se olha, por exemplo, uh, que que Francisco faz, por exemplo, aquele grande trabalho na Sucupira. Ok. Ele faz um trabalho na Sucupira, campeão. Oh, yeah. Grande Sucupira. trabalho na Sucupira, yeah, na Sucupira. Mercado também, isso é Yeah, bonito. Um yeah, yeah, um yeah. yeah. mercado era tudo Yeah, para descontrolado. tudo cão, para tudo cão, para Assim. tudo cão. E, por Sucupira, exemplo, Sucupira gosta de organizar. sim. tudo organizado, tudo coisas bonitas. Ele faz aquele calcetamento para trás, ele fez aquela obra, coisas bonitas, tudo campeão. Uhum. Rabinante que você também deba na rua, e panha, pôs tudo lá dentro, e baixa os preços. Os atores, taxista, por exemplo, coisa que nunca acontece na Cabo Verde. Taxista, e panha, e panha naqueles taxista mais antigo, escolhe esse próprio associação de taxista, 20 taxista, que é mais antigo, e dá licença tudo. Oh, Eles yeah. bem têm seus próprios carros, Seus eles bem próprios têm seus táxis. próprios. Ses própi táxi. Bon inisiativa. Yeah. Pa es ben ten ses própi, es ben ser empresáriu. E taxista gosi ku kuza ta ben ten ses suguru. Por exemplo, bo un taxista bo, normalmenti es ta ganha ke? Taxista ganha un 20, 25 kontu. Saláriu 20, 25 kontu. Pa mês, yeah. Sa pa mês. É pratikamenti kuazi ka nada, ma é Cabo Verde. Ten rapaz ki ta ki dura ta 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 luta Yeah, na é táxi. kes, é kel la. É kes ke es skodje-l, kes 20 taxista más grandi, más bedju, más grandi di prasa, más bedju na prasa, e da-s lisensa. Bela, N ten ki ta fla kel-li, ami N ka mutu ta intende di pulítika, má kel-li N ta fla-u, N kria ku pai PSV, mai mpd. Dentu kaza. Divizon dentu kaza. Kada un ta puxa pa se ladu. N kria ku mai. I mi gosi li, dja N xinti ma ta toma konta pa Francisco. Ami N ka nada. Ami N ka ten partidu. Ami N ka nada ku kuzê ki ta pasa la, N ka konxe ninhun, N ka sabe di ninhun. Ami N ka ta, ami N ka ten kuza, ami mo ki ta fla-u, ami N ka ten partidu. Ami N ta bai pa ke ki N odja Trabadju. ma sta trabadju sta ta fase. Ok, ya, ya. Kel ki ke ten fetu i sta ta kontinua ta fase. Ami kela, abo pur izemplu, moda kandidatura kantu staba Carlos Vega ku Zé Mané Neves. Mi N bai pa Neves, mi N odja Neves trabadju ki el ki ten fetu pa 15 anu di mandatu. Ok. Bu sta ta odja? Pa 15 anu di mandatu kuzê ki el e fase ti gosi, ti ki es sai e ben kandidatu pa presidenti di repúblika. Bo ta bai pa trabadju ki un kandidatu dja fase, pa akuza si prujetu kuzê ki el tene pa fase, ki dja mostra. Pa faze bo bu ta bai pa kela e kela ku ta apoia. E N sobe bo N ta faze N ta sigi se video ami bo N odja se video ami ta sigi txeu e sa fla resgata praia e e sima nu sta nu ka pode fika. Ya kela kela é silema ke tene kela é silema ke tene ma bo bu ta ben odja por exemplo N ka se si bu odja un kantu ke faze se apresentason ke foi na kebra kadela ki kuazi algen ka parse bu ta odja un diskursu di Abrão é un diskursu di 2 minutu. Kel otu di Francisco ta txeu algen? Nau Francisco ta ben dia dia 9 di dia 9 di novembro li. Essa é marca? Não, que essa tá bem fazer essa apresentação. Ok, ok. Yeah, dia 9 de novembro. E, e lança lá bocado de por na na rede social que é de, de ninguém acaba de Não, dia dia não sabe pouco alguém. Okay. Pouco alguém. É fazer é fazer essa apresentação na quebra canela. Uhum. E quer dizer, ele pensa meu é é Kassaf, que os grandes conjuntos que está toca na quebra canela. Okay. Ao vivo. Yeah. E ba ba fazer apresentação lá alguém aparece. Um quebra canela é longe. Yeah. Pa povo de Vila Nova, Tchadinha, Calbiceira, aquele que lá, é longe pa bai. E dois, e ele fazia apresentação assim, assim. Um semana não se apresentação chega fácil. Yeah, ele estava querendo, estava na Holanda, então hoje aqui esse post, MPD post se apresentação. Yeah. Mas Abrão ta fla, Abrão se se campanha, ora que campanha bem começa, se negócio de campanha que começa, gosta só pré-campanha que se usa fazer flor que mantenha na rua, aquele que lá anda com uma goladeira. Ou que comício bem começa, por exemplo, que essa faz aquele meeting, aquele grande que alguém tá bem, aquele que lá. Aí ele não se campanha, se ele que tem artista de nome, alguém que tá bem. O Abrão? Yeah, se que, se que apoia artista de nome na campanha, na cartaz, para quem olha, alguém que tá bem. É que tem, é, é que tem letra. É que tem É que tem letra, que tem aquele, aquele, aquele bom que tá falando, aquele power, que botou de alguém, aquele brilho. Cada alguém, hora que um alguém se tá bem eh, candidato, aquele, aquele, cada alguém tem si palei, tem si maneira de papia, mão que tá conquista voto. Yeah. Mão que tá papia, o projeto que tem para para frente. Abrão é super teórico, tem Yeah, muito mas sabe, teo, tá papia. teo, tá papia, mas só lê que tá lendo livro, que as coisas assim, de, de, que as coisas assim que tá lê, que tá vendo, pô, telefone em frente que tá falando. Mas pa bo odja partidário, pa bo odja dja ta papia dja di pulítika, di bus projetu ki bu tene pa praia, ka tene un projetu. Bu ten ti vídiu ke ta fase, ke ta poi na Facebook, kili kila, el ku mas otus si tropas, kili kila, e es ta ta mostra so, promove so lixu. So lixu, So lixu. Abo praia, bo ka sa ta ben ganha kanbra ku promoson di lixu. Bo bo algen sa dentu lixu, el ka kre odja lixu mas. Abo ku sa ta ben traze lixu ku tudu dia. Bo bu kre mostra, bo mostra projetu. Kuzê ki bo kre faze pa frenti. Kuzê ki bu kre faze pa frenti pa bu pa algen kredita na bo pa ben vota pa bo. E praia muda txeu, praia muda txeu. Un staba la 3 anu atras, praia sta bunitu. Ya, klaru, klaru. Dezenvolvimentu tudu dia. E tudu kau, e tudu kau. So Francisco meste mas, meste mas 4 anu pa e ta transforma yeah, ainda mas. Yeah, claro, é txeu projetos. Gajo tene txeu projeto. Um bo por além de e por além de bloqueio de governo que ta bloqueal, mas gajo tem txeu conhecimento e parceiros exterior, organizações, mas que luto, mas que luto. Mas bu sa fala, Bela, bu sa poi pa sigi Francisco, mas bu ka ten nun laços ku el. Não, nada, nada. É só apoio. Okay. Pesoal la. Yeah. Nunka ten nun organizason, nun kuza, Trabadju, nka fui trabadju nen ki ta faze. pagu pa N promove-l nada. É so pesoal di manera ki mi N ta admira-l si trabadju, é la ki N sta la ta apoia-l. Oh, Tudu dia. trabadju, ok, Tudu dia N trabadju. ta apoia-l pa u ki dja N odja-l el ta faze. Pa si prujetu ki tene pa frenti pa el ben faze. I más, más, más ki tene pa faze. Ya, ya, ya. Ya. I manu Yuka Barros te ta apoia-l Ya, klaru, 100%. klaru, klaru. Yuka tanbe, abo, abo Yuka, pur izenplu, fui di kes primeru sponsor di, di Abron. Ok. Na kel tempu, anti inda fui ministru. Ok. Ya, bo Yuka kontan tudu, Yuka foi kel argen ki ki ta daba bron kamizola pa pa apresenta na si prugrama kili kila na Kabu Verdi, anti inda fui ministru. Nton kantu e po e ba ministru, nton nha skesi di argen ki ten stadu apoiaba bo antis. Bu sa ta odja? Bo ora ki, sima N flau, ora ki bu sta na puder bu ta skesi ki txi djudau antis. Agora gosi bai fazeba un vídeo propi num podcast ki ki kritika kritikaba Yuka, ki ta fla ma Yuka é si primeru, fui primeru sponsor. Ma el eskesi go kantu el sta na puder, el skesi di Yuka. Você entende? Ele sai, por exemplo, ma Yuka é ka pa un sa difende Yuka, ma ele sai, por exemplo, ma Yuka ta faze invento, ta faze promoson na Merka, kili kila kila. Ok, bo ben Merka kantu bes? Bo ka da Yuka fala nunka faze Pamo ka lembra ma Yuka é un produtor bu bu dal un rewards, bu dal un Você entende? Ok, já entendi. Você entende? Bo como na área de cultura. Você entende? Faze un kuza pa promotor. Faze un kuza pa alguém ki ta sta ligadu a cultura. Você entende? Nesse na Cabo Verde, convida, por exemplo, diáspora, outros, outros, bu, bu, bu promove-s. Exato. Lá mesmo bu tem calha, bu ta poi Yuka, ta poi aquele outro, mas aquele outro, bu ta fala assim, ok, chama um das. Xa N das un prémiu kel-li i kel otu asi, bu sa ta? Exatamente, Yeah. exatamente. Uh, Bu sa ta? Bela, nunka bu vive na, na, na Portugal? Na, Portugal dja N bai txeu, dja N bai kantu bês. N ba Portugal, pur izénplu, N ba Portugal dôs bês antis di ben Merka. N ten família la txeu. N ten mai, N ten irmans, irmons, N ten monti la. N ta gosta ba Portugal txeu, N gosta la txeu. Otu pontu ki N kre toka nel e ki é rasismu. La kel joven ki baleadu la pa pulísia. Yeah. Ki so essa fama na Portugal e li na Merka na nha pontu di vista mi nka ta xinti rasismu like that. Mi nka ta Yeah. brancos ki nkonxi, nkonxi brancos ma nos tudu nu ta da tretu, nu ta da Yeah, tretu. yeah. Ma essa fama Portugal é ka mutu ben asi. Ma la Yeah, mo ta e, xinti e, el más e, txeu. é ki é normal, é normal, pur- é normal asi, é normal asi ten, se, e, ou te bairros, por exemplo, na comunidade, por exemplo, mi N bai la, N ba monti zonas di, di pretos, monti zona, nos cabo-verdiano, cabo-verdiano ta mora la, txeu zona la asi, e normalmente talvez polícia, brancos, por exemplo, racismo, asi, kili, asi, bu sa ta, é un bocadinho Bu sa ta? Mi N sa ta odjaba, pur izénplu, un angulana onti ki es fazeba kel manifestason. N sa odjaba un sinhora angulana staba déntu di manifestason ta kritika, ta Ah, N odja kritikanu. kel vídiu, N odja kel vídiu, N ka ya. se si bu odja-l. Ta Ya, ya, ya. kritikanu, ta fla-nu nos kel-li, kel-la, kel otu, kel-li, kuza asi. Ta kritikanu nos. N ben odja Bu sa ta i, odja? ya, i N ben odja un post ki mos poi la, Fidju Braz Andrade, nha manu la, Ki branku bo ta da-l klaki go tanbe. Yeah, yeah. Bu intende? El e sa ta difini branku ago branku Yeah. sa rejeta-l. Exato, ta rejeta-l ta kuza si. Ma bo sabe ku povu angolanu, angolanu, Angola ku nos, nos tudu é Afrika. Nos tudu, ka ten nun país na mundu ki ta abrasa Angola mas ki nos. No angolanu, nos nu ta da, pur izemplu, na Brockton tin txeu, txeu angolanus. Pa, pa Brockton, Boston ten mas, ma li ten menus. Nos tudu é país di Afrika. Angola, Kau Verdi, é mo ta fla unidu. Asi. Ma senpri kada kenha ten se opinion, bu sa ta. E mudjer el é da si opinion, ten otus ki ten opinion a kontráriu. So, nos nu sta nun país dimokrátiku, nu ten ki ruspeta opinion di kada un. Ten ki ruspeta opinion di kada un. Sima, sima gaju ki bu fla la si el na mi pa ouvi a dizer ki un é na Facebook, un obi otu algen tanbe, otus maltas tanbe ki fla-m, ouvi dizer kre ma gaju kre sta na karu, kre pulísia para-l, kre ka para, nton di la kre pulísia pirsigi-l, toka, N ka sabe la, toka dianti kuzê, el kre dixi di karu, N ka se la kual é riason ke faze, kuza si ki pulísia da-l tiru. Bu sa ta? Ok. Ma, i, i mi, mi dja N odja, mi dja N odja txeu movie, dja N odja txeu kuza si, txeu kazus, pur izénplu, ki ta fla, pur izénplu, life, kazu tipu di real ô kuzas ki ta pasa. Poi, normalmenti, pur izénplu, pulísia pa da un algen tiru, el si vida ten ki sta a risku. A risku, ya. Pulísia, pur izénplu, ka pode da un algen tiru si si vida ka sta en risku. Pô, pulísia, pur izénplu, na Mérka, pur izénplu, pulísia ten gas, ten pistola elétriku. Taser, ya. Ya, kes kuza si, antis el da-u tiru, kel tiru bala pa mata-u. Bu sa Ya, ta odja? ya, ya. Ma, alvês, bu ka sabe. Bo, pur izénplu, bu ka bu ka sta la. Mi N ka sta la, pur izénplu, na momentu, bu Nu ka sabe sabe kuzê ki izatamenti pasa, ya, nu ka kuzê ki sabe. pasa realmenti, bu sa ta? E, ma bu ta atxa ma si sta un dos branku, un dos pretu. E manera ki pulísia ta approach kes dos branku é diferenti ki manera ki pulísia ta Yeah, approach kes yeah, dos pretu. it's E, ya, e. É, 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 normal, normalmenti, txeu, mi dja N oi própi ali tanbê. Ali, pur izénplu, na otus stadus, pur izénplu, ten stadus, pur izénplu, ki ki es é kóntra imigranti. Ali na Mérka, pur izénplu, dja N oi es ten stadu Arizona, kel otu, más kel otu, Novu Texas, Novu Méxiku. Nton, i kes stadus, pur izénplu, ki es é kóntra imigranti. Es, alvês, pur izénplu, es ta faze imigranti vida inposível. Alvês bu ta imigranti na strada ta anda si kuza si, minimu kuza pulísia para-u. Minimu, aha. Minimu kuza, minimu kuza si. Minimu bu piza linha, o minimu kili kila, alvês es ta para-u, es ta inventa pesu. Essa foi ma New Hampshire, Busa gosta de Yeah, racista. yeah. New Hampshire, Texas, Yeah. Texas, kel lugaris asi. É por isso ki Rhode Island, por exemplo, passa, passa lei ki ta fla polícia tem ki dou reason. E ten ki dau reason primeru. E txiga e parau e ten ki dau reason pamodi ki e parau anti pidi dokumentu. Anti pidi Anti pidi dokumentu. Pode parau atoa. Yeah, ka pode parau atoa. E ka pode parau atoa. Yeah, yeah, yeah. Ma na ka tinha razon motivu pa mata kel kel omi. Yeah, si ki si ki txeu algen ta fla. Ora Si ki txeu algen ta fla. Ora ki N ta lê se rostu, N ka ta odja-l komu un algen di Yeah, es es ta fla ma gaju kre ma, prontu, es ta fla ma gaju tinha antisidenti penal, kel-li, kel-la, kes kuza asi, ma dja kustuma infrenta justisa, kuza asi. Ma un kuza ka ten nada a ver ku otu. Bo bu ta ben odja, pur izénplu, gosi di, si gaju, el é kóre di pulísia, pulísia, el é dixi di karu, dipende, bu ka sabe kuzê ki el faze, kual é riason, modi ki é, bu sa ta odja? Ki pulísia da-l tiru, bu sa ta odja? I pulísia, i ba judisiáriu invistiga kazu, i gosi, i dja-s manda kel gaju pulísia pa el ba infrenta justisa, komu reu. Ok. Ya, Es komu pode reu. pô, es pode pô-l na Ya, kadeia. es pode pô-l na kadeia, pode ba kadeia. Abo, pur izénplu, kel kazu li, pur izénplu, ki gaju móre li, si sima na Mérka li, pur izénplu, e ta parse ki bufé di avogadu ta ba kontakta família pa toma kazu pa fight. Ya, pa fight, Oh, pa, ya, ya, ya. pa justisa. Pa justisa. Nen un família ka meste tene un dóla pa paga. Kel bufé di avogadu ta bai ta toma kazu, óra ki es ganha kazu, ta tra ses dinheru. Móre li, pur izénplu, na karu aksidenti. Ya, Ora pamodi, ki bu pamodi, uza pamodi trabalho, ya. puli, advogadu sa tenta ba tra dinheru di, Ya. di guvernu. Ta ba tra dinheru di guvernu. Di guvernu. Ma dja pa família ba faiti kazu, alvês família dja, pur izénplu, ka tene dja kel rikursu. Ka tene Ka tene rikursu. rikursu, bu sabe, bairu pobri, pa pesoa pobri, alvês ka tene kel rikursu pa ba paga un monti di dinheru di advogadu. Bu ta ben dadu dja kel difensor públiku. Difensor públiku normalmenti alvês tudu é kunpradu pa pa el di justisa mé. Bu sabe? Difensor públiku é justisa ki ta paga-s. Mas si é bo ki paga, kel divogadu ya ta briga pa bo mas. Ta briga pa Ta bo briga mas, pa ya. bo, ta sabe izatamenti, ta investiga tudu profundu pa ba leba kazu pa mas pa frenti. Ke, ke, kes manifestason ki ki es faze la foi bunitu i kes manifestason la bu ta atxa ma é rei di inportanti? Não, é importanti, é importanti, kel-la ta djuda txeu, el ta djuda, el ta txoma atenson. Ora ki un milhar di algen sai na rua, sa ta mostra si diskontentamentu, Yeah. el ta mostra ma, ma povu Algu tem ki rivolta, ser fetu, algu yeah. ka sta fetu, yeah. Algu tem ki Yeah, ser fetu. yeah, algu tem ki ser fetu. É pur isu ki un é, e omi, pur izénplu, prizidenti di Purtugal, Marce, Marcelo Sousa, el, pur izénplu, el ta difende txeu kuza di rasismu. El ta bai, pur izénplu, txeu kuzas pa pobri. El ta bai, el ta ba, pur izénplu, vizita Áfrika, kualker di kes país di Áfrika, el ta bai, el ta vizita di trabadju, el ta bai pertu di mar, el tra fatu, el kama dentu di agu, kama na mar. E aí, e security ki sta la, si guarda-kosta, e obrigadu a kai na agu tanbe djuntu ku el. Yeah. El, pur izénplu, el ta pasa di si, pur izénplu, na un bairu asi, na rua, ta, pur izénplu, na Lisboa tanbe, alvês ta sta lu i matis, pur izénplu, ta kraxa algen sapatu. Mo na Cabo Verde tinha na praça. Já sei, Então, mo que Marcelo ta passa assim na, na escolta, na si, assim, se um lugar assim, caminho na rua assim, ele ta esquiva, secure, ele ta ele ta pôr se pé assim. Riba de coisa para crachar o sapato. Tranquilo, assim. Yeah. Exato, Yeah. É um, um presidente tranquilo, uma pessoa humilde. Yeah, e aquilo é. E li na Merka, nos komunidadi mo ki sta e ki kel área ki N ta odja txeu ta ta apoia ki Yeah. artistas e Yeah. tudu kes rapaz la e mo ki sa ta odja e Não, kuza, kuza sta kanpion, kuza sta kanpion e, e músika, nos kultura sta ta dizenvolve kada bes más, kuza ta bai kada bes más lonji. É só ki alvês, pur izénplu, sima dja nu kustuma ta fala, pur izénplu, nos komunidadi, pur izénplu, apoia nos artista di li. Nos artista di li ta meste, bo sta na kel ária, bo sta Yeah, yeah, bo yeah. sta na músika, bu sta ta, i nos komunidadi ta meste txeu apoiu di nos artista di li lokal. Bu sta ta, N ka se si bu odja, pur izénplu, Jay Bazofon, onti, ontonti, dia, Jay, e yeah. post, e post, pur izénplu, e ta pidi DJs pa toka ses músika di li. Ma DJs, pur izénplu, el ben na club e ta ripiti 3, 4 múzika ao mesmu ténpu i ka ta pode ser ali ki es es é artista nasional. Ya, e Nos N ten, artista di li. N ten un son ku Loreta uma top, ma Ya. rapaz ka ta pô-l Ka ta na, pô-l li, na, bu sa na ta odja? pô, ya, kel Bu sa ta son odja? la. Ya. Pa pamodi mi tanbe ta intende ma son ten ki ten kualidadi, ten ki Ya, ten, ya, sin, ma ya. mi nha son ku Loreta ten kualidadi sima padja Ya. ten, é, é son ki bu ta poi Ma bu ta ba algen, festa, club, ka ta obi-l ninhun. rapaz Un ka ta, matis ka ta poi. rapaz ka ta Ka toka-l. ta poi, bu N sa ta konxe odja? Ya, tudu bu DJ sa ta bon, odja? pode, Ya. talvez N ta ben manda-s el própi es toka-l, poi ainda kel son la é un son tipo é moda Ya. Bu pode toka-l na kalker momentu, kalker Kualker ténpu, momentu, el ya. ta sirvi. Ya, bu sa ta odja? É ka son trash, Ya, nau. ya. Ta fala di un garafa ka ta txiga, tudu Izatu, kila. ya, bu sa ta odja. E, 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 e nos, nos komunidadi li, nos povu, nos DJs, nos ouvinti, pur izénplu, pa apoia más. Bu odja un artista nasional gosta di sima mi N pensadu ta faze. Mi ka ten un artista li na Mérka, prontu, pode ten, Mi N ka ta, mo ta fla, bu ka ta pode abrasa tudu mundu. Alvês bu alvês bu ka ta sta pendenti di tudu kuzas ki ta, múzika ki ta sai na trenu. Ma pa u kes ki mi N konxe, ka ten un ki ta manda-m, you know, Bu ta, manda-m, bu ta si da N ka faze-u el oxi, manhan N ta faze-u el asi, si N sta okupadu asi, bu sa ta, ma sénpri N ta suporta tudu. Yeah, yeah, Tudu yeah. N ta suporta, tudu. Kel ki N pode, bu sa ta? Yeah, N ta yeah, da yeah. si suporti senpri. Pos N sai mes ta meste, bu sa ta? Uhum, uhum. Yeah, é ka sô artista di li, artista di li, artista internasional e artista ki ten txeu nomi na terenu. Otu artista ki ten más di 20 anu ou 30 anu. Pur izénplu, ta fla, pur izénplu, moda un, moda Gilito, pur izénplu, Grace Évora, Beto, Kino, kes rapaz, pur izénplu, tudu, tudu rapaz ta manda-m múzika orkestral. Tudu ta manda-m, sô es tra, ta Yeah, manda-m el. e um pontu li, N sa ta kria uns kontenti na YouTube ta mostra pesoas business, modi ki es pode faze business, modi ki N entra na business, sa ta konta monti kuza. Bu ta bu ta odja kel-la ma é bon, ma ta ma nu meste más pesoas pa faze kes kuzas la do Yeah, tipo. yeah, klaru. Kabuverdianu nu ka ta faze-l. É ki alvês, alvês, pur izénplu, nos, pur izénplu, nos alvês nu ten kel kel medu inseguru, insertu, ki alvês txeu algen ka ta entra nel. Bu ta fla si, pur izénplu, mi N ten nha trabadju, N sen larga nha trabadju pa mi N entra na kel-li, si ka da. Mo ki N ta más pa frenti, modi ki N ta faze kel-li, más kel otu, más kel otu. Pode faze-l as a hobby, Yeah, é kel-la. as a hobby, as a Yeah. passatempo. Uhum. E- Yeah, ba, é kel-la, txeu algen, é kel-la más o ménus, kel-la é un pontu más o ménus asi. Pur izénplu, alvês tanbe, pur izénplu, abo ta ba na Brockton, pur izénplu, Brockton ten txeu i negósiu di kauverdianus, txeu en termu ristoranti, salons, kel otu más kel otu asi, ten txeu kuzas di di kauverdianu la. Ali, pur izénplu, Pataki ten tanbe, ma nu meste más, sima bu fla, nu meste más, nu meste más loja, más kel-li, más kuzas di kauverdianu pa bu bai, pa bu pa bu apoia, ma tanbe ten otu ku ten txeu, alves kauverdianu alves otu ka ta apoia kel otu tanbe, bu sa ta alves bu ta odja un loja kauverdianu, en ves di bu ba la, bu ka ta la, bu ta otu, bu ta bu ka ta bu ka ta bu ka ta poi pa poi kauverdianu pa ganha tanbe. Bo nu, pur izénplu, nu ten Rold, nu ten kantu. Gósi nu ten, pur izénplu, N ka se si bu odja mos pai di pai di Monti Pikus. E ten un Rold, pur izénplu, grandi. E ten un Rold grandi onti pra e mos, mos sta na bo li. Djau, Big Djau faze un un iventu la onti di enkredamentu di muzeu, ki e ta faze-l tudu anu. Onti pra e faze-l la, e faze-l la na el. Ya, e un omi ten un bon Rold, pur izénplu, ki kauverdianu pode bai koli pa kualker tipu di iventu. Kasamento, batizado, um rol de grande. Qualquer festa, qualquer assim. Tá vendo? Picos, E que- falando, falando na Picos, Picos gosta sponsor de Black and White Podcast. Yeah. Sima Vicente, sima Oh, ok. gosta. Não, aquele é bom, aquele é bom. Yeah. Pi, pi, cuxa e moço, moço, e esse foi bom, bom trabalho. Ele, moço e pandas que tem, esse foi só bons coisas. É uma das melhores atividades no dia domingo, por exemplo. Un noti, pur izénplu, lógu, pur izénplu, bu bai la, bu asi, prontu, apezar ki dia dumingu, sábadu, sugunda-fera é dia di trabadju, ma prontu, No, ta bai la tal, yo sai bu sa ta ba un atividadi kela, bu ka sa ta mutu bebe pa bu kuza si, pabia bu ten responsabilidadi pa manhan, ma e kes lugar kanpion si pa dia dumingu un bon anbienti. Na, la so sold out, Bon anbienti, tudu bon dia anbienti. dumingu ta sta sold out la na Picos. Ya, pamodi mos tanbe e ten, e ten txeu konhisimentu, e konxedu monti minis. E un gaju joven tanbe, e jovens tudu di kel sidadi asi tudu ta apoia, bu sa ta? Não, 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 não. Picos yeah. dia domingo é sold out Yeah. e família tudo já cá sabe, mas Picos Yeah. lá que tá mais. E ka meste nen txeu publisidadi txeu. Ka meste nen txeu Ka meste. publisidadi, yeah. Sempre tem si DJ ta toka kuza asi, minis ta bai la sempre ta apoia, né? Oh, yeah, ta Yeah, sempre ta sempre ta apoia. apoia, yeah. Xa N kuzê ki live sa Yeah. ta fla li pamodi. Não, sta ben. N kuzê ki live sa ta Não, fla li. não. Live sta trankadu, nha telefoni. Mo, mi ka sai pô kili ka ten sirvisu. Você rede fraco. Rede fraku, man. Yeah. Ali ka ten sirvisu, Yeah, man. kili bu ten ki na, na futuru ta pô-l un wifi. Bu ta pô-l E, konekta e, un e ten, wifi, e bu ta ten, ma N ka ta konsigi. Yeah. Mo ki N ta fla-u, N ka ta konsigi. Oh, yeah. Ken ki foi pergunta? Yeah, djobe. Oh, obrigadu. Hã? Yeah, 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 yeah. campeão. Djobe la só kes ki. Sempre dadu lisensa mas pa mas antigu tanbe dja da si pikena acho ki sa ta fala di Abron tanbe dja da si pikena 310 kontu e kurta dinheru. Nah, kel kel é dja N sei kuzê, dja N sei undi ki é kre txiga, kel é kel é stória txeu, kel é es stória txeu. Kel é tudu kenha ki sta na praia konxe realidadi praia, Bela Veiga ta fla ma ka ten partidu é pilon ki PACV. Maria, Maria, txoma, txoma bu pai, bu pai posa txeu text pa nu lê-l, el ta fika txeu. Txoma, txoma, txoma nha tilifoni la, N ta pô na, N ta pô na Maria di Pina Pires, poi la, txoma-m ta pô na telefoni. N ta pô Ya, kel-li dja N sai undi ki el krê txiga. Kel-li é. Uhum. Uhum. Ba ta txeka, ba ta txeka kel si dretu, sen ofende ningen asi. Txoma Ô pamodi ten, ten otus txeu algen dimás. kumentáriu sa krê ofende kel otu baxu jetu. 2024 ganha bu ta ganha bu ta da kabesa na paredi. Não. Ka ten lasu. Uhum, da. Txoma Maria. Ya, é normal, é normal. Abo, abo Francisco ten 4 anu na puder inda i, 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 i el ka ten txeu rikursus pa faze tudu kuza. Abo, por exemplu, i Ulisses dja ten 8 anu na, na, na puder. Ba djobe, por exemplu, kuzê ki el faze más o ménus. Yeah. Abo, por exemplu, ba djobe Ulisses, por exemplu, na 4 anu, i, i na 4 anu ki Francisco dja sta na Kâmara, ba djobe kuzê ki Ulisses faze na Kâmara, na kuzê ki el faze na, na praia. Kuzê ki Na, el faze pa praia? nada Nada. faze. Nada ka faze na praia. Abo, por exemplu, di, ba djobe, por exemplu, el faze algun kuza na ospital? Nau. El puxa kax, el faze algun kuza na kax di praia, portu, aeroportu, kuzê ki faze na praia? Nada ka faze na praia. Pamodi el ta prokura faze so pa otus, pa otus ki é di ses pa parse i kel ki ka di sel el ta pode larga la pa more. Abo un tema Yeah. tanbe ki nu pode entra nel, alfandika, muntus imigrantis ta riklama ma ora ki es manda ku kel kuza ma ta dradu ku presu. Ya, presu riba txada kabesa. Txada mi a tempu mandaba propi, mandaba uns bidon la pa la pa djuda familia i kantu manda pa li paga, ba tra na Kabu Verdi troka papel kel paga i ora ki bu ben faze konta kuze ki bu kunpra no vali pena. Não vale Não vale pena. pena, é um monte de dinheiro que você gasta lá. É um monte de dinheiro. E eles bem põem aquele programa na alfândega, aquele, um, aquele raio-x para controlar, você, para ler coisas, checa vídeo, coisas lá dentro, coisa que está. É só para facilita, para outra mais fácil. Mas às vezes também botar castiga, botar castiga cash, para botar um monte de burocracia. Yeah, um monte de burocracia, um monte de coisas. Muita Yeah, gente reclama. yeah, um monte, eu ponho muito dinheiro. Muito. Eu muito dinheiro. Eu gosto de, por exemplo, em vez de tipo, fazer bidon que ele pô manda, mas vale, botar um 100 ou 200 dólares, manda a família ba, Ba comprar. ba compra lá ou ba desarrasca assim. Eu, por exemplo, em termos de carro, por exemplo. Carro, por exemplo, o governo, esse governo na IPD aumenta preço que está mais 200 conto riba dele. Yeah. Ma, ma, ok, pamodi Yeah. ki é ta aumenta-l go? É, ten ki ten un Esse, porquê. esse, esse, É, é, ten esse. ki ten un porquê. Alguns otus fika Esse, ta esse, paga. esse, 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 o governo aumenta pamodi, por exemplo, kantu daquele Covid, aquele, aquela Covid. Então, txeu dias ta txubi, undi ki dinheiro mais ta entra pa governo. Então, esse, e un, alfândega é lugar ki mais dinheiro ta entra na Cabo Verde. Oh, Pa alfândega. Então, eles bem txubi, eles aumenta txeu kuzas. Eles aumenta txeu kuzas. Txeu alguém fica ka ta leba kuzas pa Cabo Verde. Yeah? Ma tinda inda, bu Cabo Verde é nos terra. Tinda inda, si bu tene ku nisso, hoje bu ta fla, nha terra, nha terra, xa manda, xa leba. Pô, li nem se bu sta li é ka di bo. Nem se bu é cidadão, cidadão di li, ma bo ka nansi li. Bu é cidadão, e ta fla, país di origem, di undi ku ben. Bu ta bu é cidadão di Merka, ma país di origem undi ku ben. Cabo Verde é di nos terra, ma Cabo Verde, txeu ora bu ta fazi investimentu, é, é komplikadu. Yeah, kila ki N kria Yeah, entraba é nel. Kuza komplikadu. ku ta atxa di Yeah, investi é na Cabo kom... Verde? Ami ten un amigu, por exemplo, ten un amigu di Brockton, Nha amigu bai di li, ba na di Ministériu di Negósiu Stranjeru, bai la txiga la dentu di 10 i tal. Kantu i txiga la, bai pa ba tra kel senha, kel númeru, pa bu txomadu pa bu vês. Kantu i bai la, es fla-l, Odja, i númeru 10 i tal, númeru dja oxi dja ka ten más. Kel ki dja dadu dja sta naf pa atendimentu. Ya, nha amigu bai, fika rivoltadu. I e odja, i e odja, pur izénplu, jenti dentu di balkon. Tudu trankilu na brinka na ses telemóvel, asi trankilu, asi sima ki N ka asi. se, N ka se si asumi ki no ta alkantu ki ma féria, ma Yeah. N ta atxa ma Kau Verdi atendimentu é divagar, tantu Yeah. na banku, tantu Yeah. na restauranti, Yeah. tantu na e slow. Ya, ya, e kela, pamodi nos dja nu sta kustumadu ku li, atendimentu públiku ali mo ki ta trabadja. Bo, pur izénplu, ali, pur izénplu, nu ta ba un banku e asisténsia dja logu. Si es arma kuza dja txoma, dja pala, txoma xefi dja. Bu atende mi, bu kre fala ku asi. Bu ta ba un dipartamentu, un sidadi, bu kre ba sidadi, sida o, sida o, bu kre atra algun dukumentu, kila kel atendimentu rapidu. Rapidu. E atendimento, ma Kau Verdi es ka ta mutu inporta, purki la, po es sa ta pagadu, fazi ka fazi, li me, fazi ka fazi bu sa ta pagadu. Ma atendimentu ka e mutu divagar, mutu lentu, mutu asi, bu sa ta, ya. Ti na restauranti? Ya, ti, tudu kau, tudu kau ku bai. Tudu kau. Tudu kau ki bu bai, atendimentu mutu fraku. Mutu fraku. Mutu fraku, manu. Abo e ka faxi, ma prontu. Yeah. E nos tera, no ten ki aseta modi asi. E bu ta, bu ta, bu ta atxa faze un investimentu, bu ta, bu ta odja ma bela si algun dia e Deus abensoa bu ta ba diskansa kabesa na Kau Verdi pa un Ya, sta. ya, pa bu ta kre faze, pur izénplu, prontu, tudu algen ten si planu, ka si? Ya. Tudu algen, no, alvês bu ten bu planu, alvês kel planu ka ta realiza. Ya, ya. Ma nos tudu nu ten nos sonhu, nos futuru, kel-li ku kel-la. Kel-li é kuza, pur izénplu, nos tudu nu ta kre faze-l na, na futuru pa frenti. Pur izénplu, bu ten un bon kaza privadu, Asi pa otus asi. Ma alvês, sima N fla-u, bu sa te? Alvês kuzas ka ta trabadja, alvês e. Pur izénplu, N ten, N ten un, N ten un amigu, N ten un amigu, pur izénplu, antis, na ténpu di otus prizidentis ki staba na kanba, pur izénplu, e nha amigu tinha un txon la ki e kunpraba na kanba Foramentu. E kunpra txon, tudu, ma e ka legaliza txon. Kre poi ku kel kel la, ku prokurason kel kel la, kantu di e sai fora dipos di xis tenpu e torna bai pa tras e atxa kamara dja bindi txon otra bes pa otra pesoa. Ah, Ya. ok, ok. Ya. Agora fika si, ka Fika resolve. si. Ba ku advogadu kili kela papel ti na sta na tribunal. Ya ten mas di kuase 10 anu la. Ya. Kela Pa ben dja- pa ben txomadu. kela Ti dja dja fika txon ti perdedu. ti, por exemplu, ti ti justisa, por exemplu, ti justisa, por exemplu, lentu, lentu. Yeah. Lentu, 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 lentu. Yeah. Tudu kuza Yeah. na, na Cabo Verde é um gosta Yeah, mais yeah, lento. yeah. Ou que só Ba- acostumado com Cabo Verde, Não, kusa acostumado com Merca. Yeah. Tem que ser mesmo paciente. Yeah, yeah. Yeah, Yeah, e viste na Cabo Verde é que faz, é que faz, tem que aguenta, tchau. Ti, ti nosso presidente bem falava ali, ele falou, minha, mãe, minha também outro país do mundo, por exemplo, uma alguém tá falando, me escreve em vista na Cabo Verde, mas é complicado. Yeah? Bo tchau, alguém, por exemplo, também, tchau, departamento, por exemplo, tá a um documento, eles falam, um sistema que tem. Exato. Que tem sistema, que tem sistema, computador, não, aquele que lá. Bela, Assim. Bela, também não tem voto e não tem Trump com Kamala ali na América. Uhum. O cidadão, muito voto. Yeah, claro. Yeah, mas mim tá, mim, se você se boa na minha pai, mim tá apoia a Kamala Harris. Ok. Yeah, mim tá apoia, ele, não apoia, mim tá apoia democrata, não apoia ela, não tá ele, para o que já tem estado da fazer com o Joe Biden e gosta de tá chamar ela também, por exemplo, unha também ser a primeira mulher na América como presidente e dois e tem teu planos, teu coisas para frente também. Ok. Yeah. Mi Trump, por exemplo, Trump mi nunca apoia Trump. Trump nunca apoia ele. Trump sempre tem aquela palavra, cara que é, bom, cara que é, tá da sua opinião. Sempre tem aquela palavra duro, aquela palavra racista, aquelas coisas assim. o mesmo- Just, o o mesmo mesmo discurso. ritmo, a mesma coisa. A mesma coisa. Sabe? mesmo Não sei se eu olhava um dia na, na notícia que dava, numa entrevista que flama, não sei se o tinha alguém da cruza de México para entrar na fronteira. Então o presidente Biden, que está ali, então ele dá, que as mães, que as que também acompanham menino, que ele lá, então para entrar depois para resolver esses casos. Tem outros próprios que ganham caso, estilo político, que ele lá. Ele dava uma entrevista ali e falou, mas tudo que as alguém que Biden põe na roda para esperar, que ele que lá, mas que se eu tomo por aí, me manda para trás, moco. Yeah, me manda mete tudo manda para trás. tudo para trás, Yeah. yeah. Bom, tem outros ali, por exemplo, bem, pronto, bom, imigração sempre tem-se lei. Ah, tem outros, por exemplo, apresenta asilo político, por exemplo, você está a vida, você está corre risco. Pronto, tem que ter prova. Mas que as coisas que ele quer, vou lembrar, por exemplo, que estudantes, por exemplo, dreams. Que estudantes, por exemplo, vou bem, vou mãe vai trazer um menino, então, e que ele dá de Obama, Obama dava esse, aquele permanente. E pessoas fica, estuda, vai ao colégio, aquele, aquele, aquelas coisas assim. E homem, Trump, falando, está deportado moco. Mas por Yeah. E tem outros que dreams, tinha forma, já, já termina a escola. Tem outro já, já forma e termina a escola. Entendeu? Trump, Trump terá ar de alguém, businessman, terá ar, terá ar de alguém muito esperto, Yeah, demais. yeah, yeah. Ele, ele, é, ele é magnite. Depois só que, mas Magnite, é homem, homem de não negócio. importa com, com, Yeah. com nós. Não, é que importa, que importa. Boa, boa, por exemplo, boa, Merkel, Merkel, moço. A boa, por exemplo, tudo que esses casos que esse põe patrão. Na New York, por exemplo, você se seguir. Tudo que esses casos, mais casos, mais casos, mais casos. Ou que, que, Tanto que bem, queria yeah. condenar ele aqui. tudo que eles condenaram, aquele outro, aquele outro, aquele outro, aquele outro, bem coisa, bem coisa. E ali na, na sentença, campanha bem chica, a Corte Supremo falou, ma, ma que eles, ma que eles Drop tudo que é isso. drop tudo que é isso para não tem a ver com política. Para mim, digo, para mim ele tem maioria, juiz na Supremo, é ele que põe, ele que tem. Ok. Você Ele nesse mandato quando estava, criou um dois ou três juízes, criou um dois morre, e bem põe, de parte republicano, e depois ah, tem uns também que bem retire e põe. Bom, a Corte Suprema tem nove juízes. Estamos ah, quatro é democrata, cinco é republicano. Ok. Assim, você Então é aquele que tem a maioria. Mas esse esta flama ajuda Supremo também para lei. Também para lei, que também para presidente, que também para aquele. Mas eu cá saber, às vezes, coisa de que está trabalho, tá É, bom, a minha Yeah. política, boa, ganha forte. A Yeah. minha- A minha sou é política. Yeah. Engata, engata muito. Já, a mim da seguir show, mim gosta, mim da seguir show. Tempo li, Cabo Verde, da seguir show. Vou, por exemplo, um gajo, se vou, por exemplo, aquele, aquele homem, por exemplo, aquele na Portugal, aquele partido que está a chega, Ok. aquele Ave- eh, André Ventura, por exemplo. Ele, ele, ele se partido era baixo, era pequenote. Mas depois que me cria que as coisas que está papia, show, de discriminação, que ele racial, que ele, que ela, já se partido sube. Hum, Yeah? ok. Se partido sube. Esse irmão falou, por exemplo, alguém, às vezes, por exemplo, tem um, tem alguém que te suporta, que é discriminação. Bom, por exemplo, ele, por exemplo, ele tem, por exemplo, polícia, bombeiro e tudo que as coisas assim, tudo, qualquer coisa que acontece, ele sai na frente e te defende-se. Uhum. Yeah, e tudo que as coisas lá, e, e, e tem povo, por exemplo, bom, bom, acabou não nada, mas português, tem um monte também, esse é português da América, tem um monte que, que gosta de preto, que gosta de imigrante. Uhum. Yeah. Ainda acredito Yeah. yeah. Bem, Mesmo na América, mesmo na Portugal, é o mesmo. Há aquele, Yeah. aquele vídeo que um onde de aquele gajo que mataram a polícia se riba, mas lá no chão, também Yeah. pensa que fazem nada, pensa que tenta salvar ou whatever. Yeah. Hoje eu dizer que É, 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 que lá, já costuma acontecer também ali também na América. hoje. Ya, ya Oji kustuma em dia, kontise oji li. em dia pa ta kuidá pa tudu kuza ta Ya. filmadu. É Oh, ya, tudu kuza, tudu kuza, é tudu kuza. Undi ku bai? É, un é kel gajo, parse gajo, por exemplo, ta filma, otu polícia ta kre ba pa rabatal telefone. Pa ka firma. Na kel kazu Na li? kel kazu li, na kel Oh. kazu li gajo na Portugal. Hum. Ya, ta bai pa rabatal telefone pa ka firma, pa ka mostra. Ma gosi undi ku bai, si ka filmadu pamodi ten kâmara, keli kela ta ben investigadu, ta odjadu. E kuza asi, bu ta ntende? Ya. Abo un ka si bu odjaba, pur izénplu, ali tanbe na Mérka, na otu stadu, bu lenbraba kel pulísia branku ki mataba kel pretu, kel ki, ya, ki poi kel juelhu riba piskós, bu ta ntende? Kel kuza daba uma grandi, daba uma bronka. E daba bronka mundu, pa tudu parti di mundu, algen seita protesta, mesmu li na Mérka. Gajas kondena-l propi, gajas kondena-l. Ya, gajas kondena-l. Na kel marka la, Ya. polícia mata mos propi, Ya, da ya. abuso. Kre, kre, kre sta ma kel polícia ta frekuentaba un tal, un tal lugar ki kel gaju ki mata li na, ta trabadjaba la. Kre el ku kel gaju kre es ka tinha, es tinha algun bran-bran antis. Bu ta ntende? Ma kel-la é kuza rasial. Bu ta oja ki gaju dja pai kel polícia, ki polícia dja pô-l kel juelhu riba del i dja pô mon na bolsu si. Ki gaju ta ta Ka ta ta konsigi jimi, ta fla respira. kel Ta asi, fla bu ma ta ka ta konsigi Ya, ka ta respira. konsigi respira, bu menti nel sufokadu, el sin, el si boka tene sufokadu ya bu garganta, asi es ta enteradu na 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 Sim. pisu, bu ta ntende, na txon. Na, Ya, rasismu é un kuza rasismu, rasismu é kua ka ta kaba, rasismu ka ta kaba na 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 mundu. ka ta kaba Ten na ka ta mundu. kaba na mundu, pa tudu parti du mundu rasismu, rasismu. I ten txeu país tanbe ten lei, sa poi lei di rasismu, Merka ten lei di rasismu, ma undi pa trabadja? Alvês, bu sa ta, tudu ta dipende asin, Bela, bu sa ta. bela, ten txeu algen li na, li na, dja N odja propi, alguns kauverdianu ta, ta da mes é, ma nos é ka afrikanu, bu ka ta Ya, obi la? ya, txeu algen, ya, Da mes nos é ka ya, afrikanu. txeu ta fla, txeu ta fla, txeu kauverdianu ta fla, nau, ma nos é europeu, É, né? ma nos é europeu. Abo tanbe, si nu ben tanbe, nu ben djobe prufundu, bu ta obi nos, nos kabuverdianu, Nos alvês tanbê, alvês nos é rasista ku nos mesmu. Ok. Ya, ku nos mesmu. Abo, pur izénplu, txeu algen, pur izénplu, ta fla, pur izénplu, ta fla, pur izénplu, ta faze konparason, pur izénplu, entri nos, pur izénplu, un ilha ku otu ilha. Pur izénplu, ta fla, un ilha, nos é di un ilha, kel otu é di otu ilha, nos é midjór ki kel otu. Ô nos é más ki kel otu. Bu sa ta wê? Ya, ya. Ya, nos asi. Bu ta wê, pur izénplu, moda, pur izénplu, nos, pur izénplu, nu ta odja un branku. Na Kabu Verdi, pur izénplu, to es ta odja, pur izénplu, branku ku un odju, pretu ku otu odju. Bo, pur izénplu, modi ki es ta odja, es Oh, ta ya, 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 dentu Kabu Verdi, ya, ya. dentu Kabu Verdi. Ya. Abo, pur isu, modi ki es ben txoma kes, kes jenti di kel otus di Afrika, di, di kes otus parti di Afrika ki ta bai ta ba bindi kuza na kosta, na mô, kes ta txoma di nomi mandjaku, kili, kila, kes kuza si. Ya. Tudu kila é diskriminason. Tudu kila é Tudu diskriminason. diskriminason. I Ya. Bo propi prufesora dentu sala di aula ta trata un alunu branku midjor ki el odja Ya, mutu. bu sa ta odja, Kel bu sa ta un odja, alunu branku bu sa ta midjor ki odja. kel otu I ki. el é prufesora sa ta izerse idukason. Ya, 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 bu sa prufesora ta odja, kel-la, kel-la ka pode ser, bu sa ta. ta trata. Ya, e kel-la é Nos, kuza nos si é bu ta odja. rasista ku nos Ku mesmu. nos mesmu, nos rasista ku nos mesmu. Propi nos nu ta txoma kel otu, nu ta diskrimina nos rasa, nos kunpanheru. Baxu jetu ô klaru si i nos gosi talvez nu ta ben difende rasista nu ta ben difende bu sabe ya ya e txeu kuzas anos kabuverdianu nu ta odja branku nu ta nu ta trata branku mutu midjor ki ki otu rasa ki é pretu asi bo mo kel otus pur izemplu kes gentis mesmu ki ten loja txeu na Kabu Verdi Xina aziatiku kel li kel la tudu é benvindu na Kabu Verdi tudu é brasu abertu bu sabe abo pur izemplu en termu di investimentu Nos governu, pur izénplu, ta da stranjeru más más prioridadi na invisti na nos téra ki nos. Bu sa ta? Ya. Abo, pur izénplu, odja pur izénplu negósiu, pur izénplu, kel negósiu, pur izénplu, Xina, ki negósiu, kes tipu di negósiu la, pur izénplu, ki gentis ta leba kontentor, tonelada mas tonelada ta bindi. Ninhun é ka é kabuverdianu. Ninhun, tudu é stranjeru. Prontu, pa un ladu es sa ta dizenvolve país, má pa otu ladu es sa ta kebra nos komersianti ki sta la. Ok. Yeah, ok. yeah. Bo, por exemplo, esses, por exemplo, eles têm aquele, aqueles X ano para eles que pagam imposto, para eles que paga e alfândega. Mas eles pôr lá, X ano também, por exemplo, bo tem boa mulher, bo filho, aquele que lá. 5 anos já está no nome, aquele outro 5 anos ainda passa para nome de boa mulher. Aquele outro 5 anos ainda passa para nome do filho. Explicando, esse Mas ka eu ta tenho- paga alfândega nada, Yeah, você e manda. chinês, aquele que eles cada paga alfândega, bom, não, e China, China, com o Cabo Verde, por exemplo, eles têm aquele grande acordo bilateral, aquelas coisas assim. Por exemplo, China que faz palácio de presidente, China que faz e coisa na várzea, assembleia, aquele, aquele, aquelas coisas assim. Então China está fazendo para Cabo Verde, então Cabo Verde está renovar contrato, está renovar aquele, aquele, para um, para um ponto para desenvolver Cabo Verde. Oh, ok. China ta leba kontentor, gentis komersianti na China ta leba kontentor, mas kontentor di produtu ka ta paga alfândega. E produtu ses, pur isu ses produtu tudu é baratu. Dja intende. Nta ntende? Pur isu ses produtu é baratu i ka ta da pa kompiti ku nos komersianti ki ta ba kunpra. Ta kunpra na Dakar, na Brasil, na asi pa ba bindi, pa ba rebindi. Bu sa ta Ok. Bo kasi su rapara, por exemplo, kes produtu di Xina ku ki negósiu tudu é baratu. Más baratu. Más baratu, tudu é más baratu. Ka ten es, kualidadi. yeah, i es sa sta na terenu. Bo, por exemplo, dja bu leba kel, kel bu, bu vesti la. Dja bu leba-l, dja bu bende-l na Sukupira. Es es ten algen na terenu ta bai ta kunpra, si es gosta ta kunpra, es ta manda Xina, Xina ta faze un milhon. Ta ma faze igual. Ku un koxi ménus Yeah. kualidadi. Ba, koxi ménus kualidadi, presu, tudu kuza. Por exemplo, es ta tra kel marka la, por exemplo, kel marka la, por exemplo, bu pode fla un Nike, un Adidas, un kel otu, kel otu. Es ta tra, ba faze, faz Ki, lisas. ki pa otu ladu é bon tanbe. Yeah, pamodi un otu el- ladu é bon pa dise, pa Presu ajuda asesível. país, presu asesível pa tudu algen Yeah, kunpra. pa tudu. Ten Asi, bu pessoas sabe? koitadu la Pa ku verde, ka koitadu, ta pa, pode yeah. ten Yeah. un xinelu na pé. Yeah. Abo un bes lembra un stória, gaxu konta-mi ma minina Ma si pikena ba la na ki negósiu, ma ba kunpra un xinelu. Mi anda di Vila Nova, di di fazenda pa Vila Nova. Kre mi anda un volta asi, ma ki ma xines fla si, Abo di undi ku kunpra xinelu? Bu kunpra di tal tal tal, bu da kili kila, bu da, bo kantu ku paga pa el? 20 skudu. Nton dja sta. Bu sta spera ma el ta daba más malha. Bo pensa ma el sta ta dau más tempu, más kuza asi? Ya, i kila. Mo kes xinelu Ya. xina la, es ta kaba rápidu. Ya, nton. Ta poi arame. Ya, ta poi arame, exatamente. E kel-la é nos tudu nu pasa-l. Nos tudu na Cabo Verde, tempos antigos. Ma bo dja bu pasa un miséria más diferenti di meu, no? Ya, ya. Ya, ami, grasas a Dios, N ka ten di di kexa si modi ki, bu sa ta, mi dja N ka mutu asi, po, dja kantu N labanta dja, grasas a Dios, nhas pais dja tinha kondisons, kes kuza asi, ma ami N ta suporta, N ta suporta komunidadi, por exemplo, na Cabo Verde, na nha zona, por exemplo, Txadinha, na nhas bairros, por exemplo, N ten kes maltas, povus, kes asi, tudu ta ba na mi, ta N fala asi, senpri N djuda, senpri N ta sista, senpri N ta odja, bu ta da, ten argen i bu ta odja, ten argen, por exemplo, tinda, ten argen ta kume, si bu almusu ka ta janta, si toma kafe, alves ku ta toma kafe, bu ta almusa, bu ta da. Ten kel extremu pobreza, ten kel kuza asi. Ten txeu, Yeah, é kel-la. ten txeu studantis universitárius ki Yeah. ben di otu ilha pensou na praia tanbe ki ta pasa Ta fome. pasa txeu difikuldadi, ta pasa txeu difikuldadi. txeu Yeah. difikuldadi. Ma jovens, pur izénplu, gosta di na Kau Verdi, jovens ki sta la. I, i tanbe jovens txeu óra krê vive más ki kel limiti ki es é. Bu sa ta odja? Jovem, por exemplo, ami ten muita algen ta manda mensagem, manda um iPhone 15 e iPhone 16 dja sai dja, manda um ki kel la, otu ki nem mi, ami tene 15 e otu dja sta ta pidi 16 ki inda nem ka tene. Yeah, alvês nem bu ka sa kumpra, nem bu ka sa pensa na kumpra. Exatamente, Yeah, yeah. ta pidi un so kuza di, di luxu, di otu asi. Bu sa ta? N ten un, ten un kolega trabadju, konta un storia li. Ten un kolega trabadju, el fla ma, ma si subrinhu na Kau Verdi manda-l di Maio, manda-l Manda-l mensaji pa e manda-l pa e manda-l 50 dóla pa e kunpra si pikenu un bistidu pa el ba un festa. I gaju fla-l si, Mo bo si bu ka tene kondisons di da pikenu un bistidu, larga-l. E fla ma ma si subrinhu fla si, Ok, ok tiu, txau. Ya, tudu algen es kre vive na más altu nível ki é ka pa bo. Kes kes pode, Yeah, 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 yeah. Exato. Tudu algen ki vive vida ilusão, vida ki ka pasau bu bu kapasidadi, bu sa ta? Yeah, yeah, yeah. Yeah. Kela, Kau kela, kela Verdi, ten. si bu ba na luxu na Kau Verdi, na Kau Verdi ki ten. Na Kau Verdi Yeah, ki na ten, Kau yeah. Verdi ki ten. Abo ten amigas. Minhas lá deve saber se mais melhor Yeah, que nós. exatamente. Abo tem ministro ta fla, nah, abo Merka ka ten roupa. Não na Cabo Verde não tem mais que aquele, não tem mais que ele assim. Tem um outro que nem ka ta trabadja. Yeah. Yeah, tem, bo tem menino jovem, tem outro nem que tá trabalhando, manche, treina, vai para ali, porque lá, dá-se experiente, arranja dinheiro, claro, usa suave. Ta pô sucos Yeah, bonito. yeah, tá pô só suave, só Só tranquilo. restaurante. Yeah, só suave, campeão. Migrante ta manda moeda. Yeah, yeah. E que se um vez por aqui um olhava quando Francisco vinha nesse discurso, nga chega de baba, um olha na, na internet que fala lá, e fala ma, ma tinha casas na Cabo Verde, uma única receita que tá entra lá é a receita de imigrante. Imigrante. Yeah. E fla, úniku riseita di entra la. Ki e fla propi ma, ma, ma Kabu Verdi, ma primeru riseita ki ti entra númeru más altu, ma é di país amigus. Pur izénplu, amigu di Kabu Verdi. Ma sugundu, ma é rimesa di imigranti. Rimesa di imigranti. Yeah. E fla rimesa di imigranti ki ta pô panela riba, ta kunpra ramedi, ta faze kel-li, ta faze kel-la, i ma ten kazas propi ki algen ta xinta ta spera pa kel-la. Ta xinta, Ta xinta ta spera pa kel rimesa di imigranti. No, Yeah, yeah. N ta fla-m asi, Yeah. pamodi é so mi ku kantus família ku ta manda djuda, Yeah, yeah. kantus família ku ta Yeah. manda konpu kaza, kantus Exato, família exato. ta, Yeah, ta manda yeah. Da Yeah. kel apoio asi, bu sa ta? Yeah, Rimesa di imigranti é muitu importanti, é Bela, númeru Bela, altu. Bela, bu fla Txidinha, N kre, N kre lenbra di Txidinha un koxa, xema, Uhum. bu se, Baiasa, right? Yeah, Tinha dos katxor la riba se kaza, yeah, Rotivali. yeah. N tinha un brother ki nu ta apanhaba kes katxor nu ta pasiaba. Yeah. So, bu ta entra na Baiesa bu ta subi. Uhum. N ka ta lenbra nomi kes genti, ma N ta lenbra di Pikinina. Ok. Bu ka ta lenbra Pikinina? Pikinina. Pikinina, pikinina. Anerstina. Yeah, é capaz, é capaz. Ma nomi debe ser dja dura. Lúcia, não, bu ka ta Lúcia, Lúcia Lúcio. Peixeira. Yeah, Lu, Lúcia, não, gosto de Lúcio, Lúcio di menininha Gibia. Eu não gosto. Yeah. Yeah. Mi nasci lá. Yeah. Mi tem nha, tem um, tem um, tem nha filha, nha filha de lá. É cantando na Nha mesa. filho, Muito nha, ano ali, ah. yeah, tem nha filho, nha filho é, é neto de Tuxinha. Ok. Vocês gostam, gosto de Tuxinha. Tuxinha é nome, Yeah. é nome que tá Yeah, aparecendo. Tuxinha tem loja, antigamente, ele tinha loja na, na, na Tcharinha, tudo menino macho, tudo menino de, de Tcharinha lá com ele. Loja não te Yeah, lembrar, tem mas filho tinha, com sua mas, filha. não te lembrar, mas tinha Irene. Yeah, Irene, yeah, Irene muito bem depois de Tcharinha, muito depois de Tuxinha. Irene, yeah, aquela loja que vem abrir, a loja mais moderna. Aham. E lá, Mini Irene mercado, tinha lá, conversa lá, mini mini mercado, mercado. yeah. Frente Ainda a passa- Faris. Frente a Faris, ainda passar lá tudo dia. Yeah. Tudo dia, ainda passar lá tudo. Me morava, velho tinha casa mais para baixo, assim, junto Rui Mascarenha. Não sei se conhece. Uhum. Rui Mascarenha tem aquele homem, Nholino. Esquadra. Yeah, e Nholino, esquadra dela não. Tem uma esquadra lá fazenda, lá assim. Não, lá fazenda, sabe lá Licharinha. Ok, yeah. Licharinha, tem Nholino, tem Rui Mascarenha, assim. Yeah, minha cria tudo, roda tudo e a escola. Não, minha criatura escola. Yeah, yeah. Eu corre para tinche naquele campo que tem. Yeah, lá, tcha, João Bitata, João Bitata, mais yeah. para baixo, yeah. Yeah, yeah. Yeah, minha irmã te jogava bola lá. Yeah. Tem minha irmã, minha irmã está na Inglaterra, ele te jogava bola, te jogava bola lá com o rapaz, rapaz que tinha, tá dando meninos treino lá. Yeah, Eugê- com o Eugênio rapaz. Lima também com direito. Yeah. Yeah, gosto que eu desenvolvi, tio. Loja Gosto. Branca. Boa era antes de mim. Yeah, yeah, yeah. Bem, me sei antes, vou depois vou sei. Yeah. Yeah, depois eu vou bem, carequinha corre esse arco, te lembra arco? Corre Cara, bola. bola, joga bola de meias. Arco, Yeah. já, com o povo que Yeah, coisa para yeah. trás. Depois aquele corpo da cor igual. Aquele carinho, carro de, De lata. lata. Yeah. Carro de arame, carro de arame, já bem sei depois. Te lembra gajo? Bom na carro lata, mano. Yeah. Fazer igual. Sim. Fazer Yeah. igual com lata Yeah. leite. Yeah, com lata leite. E a gente usa também aquele lata de, yeah, lata leite, lata de azeite, aquelas coisas tudo. Yeah, Te yeah. lembra um gajo, um gajo que fazia carro de, de arame, também devo. O arame, Yeah, yeah. carro de Aham, arame, era aham, já aham. mais, era já, já Mais estava no outro, sofisticado. yeah, mais sofisticado. Rapaz, Já do estava, tempo. yeah. Chama- chama- Yeah. Rapaz do tempo Yeah. fazer com esse carro. né? Yeah. Rapaz, da tempo, tempo antigo. Yes, checa, checa algum. Se está algum comentário, ministro, ali. Uhum. E aí falei ali, re- rede é fraco esse mesmo. Rede às vezes está fraco. Criança fraco, yeah, checa. Não, falei rede está fraco. E re... Não, ali rede está fraco, sim, Está ali. fraco. Ali ainda se para uma hora que ainda tem serviço, nem que te pediu homem aquele password Uhum. de Wi-Fi lá. E, e a Bela, aquele que não sei lhe da voz, uma conversa geral, na tudo tema, Yeah, claro, claro, claro. Na tudo tema que, que não pode debate. E, e família está tudo tranquilo, ou não? Tudo, tudo campeão, tudo suave, graças a Deus. Jogo em móvel. De cima fome. Yeah. Só uma sentada dele, não? Não, ali, ali, ali. Yeah. Se algum pergunta na live, alguma coisa que nós crê, Está, está. coisa que se ali. Imigrantes, acho que aquele é assunto de. De política. Yeah, é de Cruzei que essa flã. imigrantes têm direito de tra sem paga nada para importar cargo. Agora, se alguém quer fazer negócio de venda de carro sem pagar imposto, que é que é justo se você quer vender carro, tem que abrir empresa de venda de carro. Olha. Aquele é aquele mesmo Maria de Pina. Não, que, que, que ele é outro, já, já quando entrou naquele, naquele. Por exemplo, abo, não do tempo, por exemplo, todo imigrante tem aquele isenção. Uhum. Tem aquele isenção um vez só na vida. Uhum. Por exemplo, você leva carro, chaco verde, você leva carro, por exemplo, bo tem um, você tem aquele isenção direito um vez para um vez para boa vida, quer dizer? Então, tem alguém, você leva, você faz conforme possibilidade, você leva carro, mobília, contentor, você enche, você leva para fazer, você traz papel na, na, na consulado de nós, que usa para mulher, quer dizer? Você paga leva. pouco. Yeah, não, buta, yeah, buta, buta paga só frete. Buta paga frete, qualquer imposto na Cabo Verde. Então, eu tenho, tem alguém, por exemplo, buta leva ele com chapa verde tá querendo vender carro. Oh, buka Deve pode ser mesmo. aquela que menina que tinha, buca puri. Buta tem aquele X ano, Que para tem que bu ficar com aguenta com chapa verde e depois para bu troca. Oh, ok. Yeah, para mo, buta tem chapa verde imigrante, Xapa pretu normal pa tudu algen. Bu ten kel X anu pa bu Si kuza. bu kre faze kela bu pode manda kontentor propi. Ya, bu ta manda, ya. Bu ta bu ten e nun paketi. Bo bu pode leba mobilia, kaza konpletu. Bu ten asesu di karu, bu ten o karu o mota. Bu sa ta? Ma i si bu leba karu o mota, un bu ten ki paga pa el. Oh, Bu ten si ki leba paga un dos, pa el. ok. Bu ten ki leba i un karu o kela, bu asi. Bu ta bai, bu ta tra u papel, ma bu ten ki. Ma gosi txeu, N ovi dizer ma txeu Ma konsuladu ka sa ta da txeu jovens ka es ka sa ta da papel. Ya. Nton pamo ma jovens sa ta Uza-l pa. ta uza kela ta bai asi, bu sa ntende? Nton es kre ovi dizer ma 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 txeu ora ma es ta fla pa bu ba diklara na Social Security ma bu sa ta da un bes ki es ta deny Bu social security asi pa es kuza asi. Su pamo txeu abo i bo ka sa fazi kela. Bo bu ka sa social security pa fla no, bo sa ba bu tera pa deny bu bu social security. Ou pa es toma bu social security pa tra, pa toma. Bu sa ta, bo ka ta fazi kela, ninguém ka ta fazi kela. Ninguém ka ta fazi kela. Po normalmenti bo ta ba fazi izenson, maioria algen esi ki ta fazi. Ta fazi, ta ba Cabo Verde, Bu organiza tudu bu ben pa tras. Bu sa ta obi? Kel-la go'i é manera di es kre kontrola ku kuza si. Faze-l más difísil. Faze-l más difísil, fai vida más más difísil. Ma tudu imigranti, tudu imigranti ten direitu a kel-la, izenson. Izenson bu ta fai bu papel, bu sa ta bai di un bes, bu ten bu pa bu leba bu sena pa bu bai bu asi. Izatu, bu ta bai bu vivi, ma bu ta ku asi, bu ta bai bu ta ben. Ya, N ta atxa ma tudu kes kuzas la, mi N ka ta kre ponta dedu pa guvernu, ponta dedu pa. Yeah. N ta atxa ma ten un purkê ki es ta faze-l. Yeah. Exemplu, si bu sta leba karu, ten ki ta dadu ku presu, Yeah. you know, dinheru ten ki entra pa guvernu pa es pode Yeah. faze otus kuzas. Izatu, da, tanbe, tanbe. Tanbe, yeah. Ma i, i, i ki presu, presu na Kau Verdi, guvernu em termu di karu é munti dinheru, mano. Munti É munti, abo alvês bu ta kunpra, pô, mi N ten lisensa di inportason, N sabi mo ki ta trabadja, mi N ten, N ten munti algen ki leba karu na nha nomi, dja N faze-l txeu na Kau Verdi, antis di ben Merka. Mi N ten lisensa di inportason, N sabi mo ki ta trabadja. Bo alvês bu ta kunpra karu li, pur izénplu na Merka, bu ta kunpra li bu ta ku el, o ku txeka Kau Verdi bu sta paga mas karu ki presu di karu ki bu kunpra li. Ki bu kunpra li, Ki bu kunpra li, ya, ya. Bu ta leba, pur izénplu, i mota, pur izénplu, i alfandega alvês tanbe es ten se lei. Es ten ses lei, pur izénplu, ten un amigu, a ténpu ten un amigu leba móta i móta ta ta da ré. El e ka sabe ma ki sô el ta da ré ma el ten ki paga más karu. E ba ku el, el na alfândega el sabe ma ten kel-la, el bai sa ta testa, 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 es da ré, móta da ré. Es fla, nau, ma présu dja bu ten ki paga otu. Si ka ta daba ré, é un présu, si ta da ré, é otu présu. É otu, ya. Es ten txeu régras ki si bu ka sta informadu, ô pur izénplu, N ten un amigu leba pur izénplu ajanti, el leba ajanti di karu spesial, e a ku el pa bende kel kel kuza si. Ma alfândega ten un sistema di ses, bu ta leba sô ajanti, bu ta bu ta paga un présu, si bu leba ajanti ku roda tudu djuntu bu ta paga otu présu. Gaju leba ajanti, sô ajanti paga más karu ki si leba ajanti ku roda. Ya? Kada un ten si, es ten se lei. Es ten se lei. É sima, por exemplo, karu, motor, por exemplo. Bu ten un, bu ta leba un karu, por exemplo, motor númeru tal, bu ta paga un presu, motor númeru tal, bu ta paga otu presu. Oh, ok, Ya, si bu ta motor é paga, más ya. forti, Ya, más más forti, asi, keli, kela. Kada un ten si, si presu. E por isu, bu ta faze un investimentu pa Kau Verdi. Trata di informa dretu, trata di informa ku algen, pur izénplu, na dispaxanti, Ka ten surpreza. ku kel, ô si pur izénplu, si bo bu sta la, bu bai, bu informa dretu, bu kumsa pa bu ka ba ten kuza si. Ba ten Bo, pur izénplu, surpreza. ti karu, pur izénplu, bu ta leba Kabu Verdi i ten kel xis anu ki bu pudi, ki bu ten ki leba. Si bu leba di kel anu más altu, bu ta paga más, Más más txeu. karu pa bu tra. Nau, más baxu. Nau, si bu leba anu más altu, bu ta paga más txeu. Kabu Verdi ten kel lei ki ta, ki ta fla-u si, ma es ka kre karu más ki 4 anu bedju. Ya. Bu sa ta odja? Si bu leba karu ya 5 anu bedju, i bu ta paga más txeu. Bu ta paga más txeu. Ma txeu algen ka sabe. Txeu algen ta fla si, nau, xa N ka leba karu 3 anu bedju, xa N leba 5, 6 anu bedju pa N paga ménus. Ma é ka si. É kontráriu. Ago, si bu sa ta faze ku izenson, izenson, pur izénplu, si bu ta faze kel ki bu sa ta ba di un bês, bu pode leba karu ti 10 anu bedju. Pamo, yeah, pamo Cabo Verde es ten kel lei ki es ta fla si, oh, uh, bo sa ta bai pa ba dispaxa, es ka kre ten simitério di karu bedju na Cabo Verde. Kel é ses pontu ki es ta fla. Kada un, ta konkorda ku kel. Kada un é, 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 ma dja bu ta bai, por exemplo, pa país latino li, mi ten txeu amigus konhisidos ta ta vive na país latino e país latino ta manda tudo sukata pa Tudo es. sukata, ya. Tudo sukata. Mi- Es ta manda karu ti na na kamion. Abo, abo, mi N ta karega karu ki N ta leba pa ba Nigéria. Ya, bu sa Tudo, tochi? tudo lixu ta bai. Tudo lixu ta bai. Tudo. Ó, kel bai el ba di mancha, faz kel kel. Abo imajina, por exemplo, nos Cabo Verde si Si Ma, ta ma, ta seta bo si. praia ka ten nen spasu pa karu, imajina si ta setaba. Exatamente, Ka ta tinha. exatamente, Presu exatamente. karu ta fika más baratu. Exatamente. Tudu algen ta kunpra Yeah, karu, era yeah. tráfiku. Era un problema mesmo, não? Un problemon, Então, é, yeah. é por isso que o é que sa ta abri strada pa encosta. Pa es kosta, por exemplo, menos acesso dentro de cidade. Yeah. Pa es abri strada pa es kosta pa carro pode Circula. circula mais assim. A mi Tá kantu ki N staba la na kes área di Terra Branca, ba ba Brás, ba kuza, Yeah. na hora di boka tardi, na Yeah. rush hour, ta staba Yeah. tráfiku. É um tráfego da gaita. Ya, Um na tráfego da tra chapéu, gaita. tra Yeah. chapéu tudu. Yeah. Fila Hora, di carro. principalmente hora de ponto, por exemplo, aquele meio-dia, meio-dia e tal, alguém sai de trabalho, ou sete e tal, oito horas, você vai trabalho, e uma bicha da gaita. E Uma bicha da gaita. É, yeah. por isso que você tá tenta abrir, expande para o outro lado. Yeah, yeah, yeah. Nigeria, Nigeria, não leva Yeah. carro, rapaz. Nigéria, país latino, moço, vou com esse gajo, de que esse país lá, gajo, e aí ele, ele tá- trabalha de cedo, se trabalha de tarde, que ele quer sair na treino, compra carro. Compra Yeah. carro, não tem um, não tem manso, um, larga trabalho, fica só, fica lá. Yeah, você quiser, Yeah. esta compra troca também esta essa essa manda. Exato, é? O moço comprou um troca e foi essa guia tiki chega esse país. Yeah, yeah, exato, é? Exato, yeah, e aquilo lá. Vamos, a boa imagina, país latino, por exemplo, tem fronteira com, com América. A boa imagina também se América tinha fronteira com Cabo Verde. Exato, é? Imagina também, e era o mesmo. Exato, é? Era o mesmo coisa que está a ser, pá. Tu é que ali. Não, claro, tu era também. Agora, por exemplo, que você estava à Europa, vai para Portugal, aquele que lá, para moer, é mais fácil de conseguir visto. Por exemplo, se por exemplo, gosta, por exemplo, que já dura, já tem mais de ano, já tem mais de ano que o governo e faz aquele, que é um lei que sai de todo o país CPLP, para depois de Covid, que eles têm menos mão de obra, aquele que lá, que sei que as lei que basta um alguém na Portugal ou na Europa, onde está, mandou aquele papel de trabalho, aquele que lá, ou em Muito bem. busca de emprego, aquele que lá, chega por visto, chega tranquilo. Mas é aquele burocracia que está agora de agendamento. Agendamento. Só bom, não, Yeah. você tá falando assim, marca tinha a Yeah. boca as Imagina aquele lá. Bocoja Imagina. de fazer aquele coisa de peregrino que trado a Yeah. 400 ali em Baco Verde, Yeah, yeah. Portugal. Yeah, para Ma- Portugal. Yeah. maioria fica lá. Yeah, claro, fica lá. Bo, bo, imagina, ah, imagina, por exemplo, a boa eu sei da Cabo Verde, extremo pobreza. Eu chego dentro de Portugal, Portugal se crê país pobre, mas é melhor Cabo Verde. Melhor Cabo Verde. É melhor Cabo Verde. Se crê que ganha salário baixo, mas é melhor Cabo Verde. Você tem melhor Cabo Verde. Mas e, tem um alguém, por exemplo, imagina, por exemplo, boca tem nada na Cabo Verde. Eu chego, eu chego a Portugal, consigo da face. Pá, eu outra vida. Tem o experiente. Você tá Tem o experiente, vou dar o experiente do outro lado. Nunca te lumia nome, mas Exato. nunca te lumia nome, mas eu te falar, mas tem um artista recentemente ali que bem canta. Yeah, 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 yeah. Não, tranquilo. É que é que Yeah. acabei. Yeah, acabei. Não, não, é, bem, acabei. Acabei. Oh, ok. Pensa também aquele outro também. Você pensa aquele outro que vinha, claro que eu também. Boa, maioria parte artista bem ali. Dala, me que esse tempo que não sabe conversa, não tinha chance. Só tinha chance, eu também, quer dizer. Ah, vem Yeah, eu também. Ah, bom, tem um outro também que bem ali, bem bem. Tem outro bem bem, só abriu para canta no festival naquele outro, naquele outro. Yeah? Amigo, Oh, yeah, é normal, é normal, é normal. Cara, quem é hoje coisa diferente? Bom, imagina, por exemplo, eu vim eu chego dentro de de América, ali, capital do mundo. Bom, se crê, se crê, tem um ninguém, um artista fala, não, América fica ali, América, bom, sem papel, que ele quer, mas assim, por isso, agora imagina, eu canto um milhar de nós que vem ali sem papel. Yeah. Que vem ali, que vem de lubuta, tem que conseguir, tem que vencer. Yeah, tem que Yeah, tem que vencer, vencer. yeah, yeah. Agora, na América, o sistema é assim. Para botar um papel, é família da pô, para pôr petição, ou tem que ir experiente para o caso aqui. Yeah. Que ele que lá para botar documento. Tem que- Mas se família que pôr petição, se bobo bem boa, para boa, tem que ir experiente em cima da renda. Yeah, Para boa conseguir. Yeah, é que é fácil. Ninguém Mas tem. tem que lutar. Mas em termos, por exemplo, de Europa, por exemplo. Em termos de Portugal, por exemplo. Portugal, por exemplo, que o também. Está cá chega Portugal e basta que tem um patrão que tem empresa, por exemplo. Ou mora que tem um caminhão lá. Gosta de mim, daqui a, daqui a, daqui a troca. Daqui a mãe ainda tem carta. Para botar um carta, tem que documento. Vou botar fazer um papel. Botar fazer um papel, mas não se está a ser o condutor, através de um papel, e ainda vai na com o departamento de, de, de governo, este dá um papel de logo através de um papel. Botar lá, né? Ainda vai trabalho. Isso é que ele tem na, Yeah. na América também. Yeah, Ele yeah. tem na América. Yeah. Yeah. Yeah, e, e tem, mas depende de como que está trabalho. Advogado, sabe explicar ele ali. E- Yeah. Mas falou, mas só que tem que ter prova, mas aqueles skills que aquele alguém tem lá na Cabo Verde, Yeah. mas o mestre dele ali na Oh, Bonito. aquela é outra história. Mas na Portugal é mais fácil. Mais A na fácil. Portugal muito mais fácil. A na Portugal nem tem salão de barbaria. Não dá bem de chegam fazer o papel bababó, chega assina, vai lá, vou te dar o documento. Assim, fácil. Portugal vai conseguir documento muito mais suave que a nós ali na América. A nós na América ali tudo está custando sor na testa, se família capou petição para bo para botar documento. É que é fácil, você tá? Ali é que é fácil. É Ali mesmo, você tem que ali. seguir o processo, você tem que coisa assim. Yeah? Bela, nunca tem Yeah. nada, foi América, América é um país de Não, América, América é capital do mundo. América é capital do mundo. América capital do Yeah, mundo. América é capital do mundo. Mi, eh, há tempo, por exemplo, me tinha pai papel. E menos de 3 meses já tinha esse papel. Bu mete-l dentu? Ya, ya mete-l papel dentu ali, es sta pamodi es sta li. Ok. Nha pai sta li. Kantu kantu tempu ki toma di dia ku poi papel pa ti Dia, ben? dia ku di, i di se-l prova rapidu. N pô-l papel ki 3 mes dja ten se papel dja. Modi Deus Ya, ajuda ki di 3 nha mes faze-l papel. Minha Ma mãe. pamodi ku N faze-l, N faze-l prosesu, N pô-l, kantu ta faze-l se se prosesu, N trata di poi tudu dukumentu. Ok. N trata di poi tudu kuza djuntu, tudu kuza ki es ta meste. E, e. Bu, kuma ku ta fla, income tax, kel-li mas kel otu, konta di banku, kel otu mas kel otu, tudu si dukumentu di Kabu Verdi, di sertidon di nasimentu, tudu di transletadu na na ingles. N fazi, trata di fazi tudu kuza, N manda. I kes kuza si tudu bu paga tudu kes fee ki es ta fla pa paga kel-li kel-la. Bon, alvês bu ta fazi papel, bu ta mete papel dentu, ma bu ta dexa kuza pa tras. Ora ki bu dexa pa tras, es ta manda-u karta, mes kel-li, mes kel-la, mes kel-la. Bu ta trata kualker algen ki sta fai dukumentu pa pô papel dentu pa imigrason, trata di faze bu, konpleta bu paketi. Ok. Trata di faze tudu kuza. Bo, pur izénplu, gosi, pur izénplu, es ta pidi, pur izénplu, tudu kes valsina di korona, kes valsina di Kabu Verdi, tuberkulozu i prova di orina. Tudu kes kuza la. Ya? Abo só kes prova di orina, kes kuza di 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 korona, kel otu kel la, só kes kuza la sa kusta kuase mil dóla gosi. É pa mau pergunta. Ya, sa kusta kuase mil dóla gosi. Nha mudjer sa fai tudu kes kuza la Ya. dretu. Ya, é kel la. Bo família sta li ô sta na Cabo Verde? Nha mai, nha mai sta ben, sta ben di Portugal. Oh, oh, ok. Oh, é na Portugal? Dja N pô-l papel. Oh, ok, ya, ma na na Portugal ya kes kuza ki é di testi, ki é kel-li, el ta faze tudu la. É dizer, tudu más baratu. Ya, tudu más baratu. Mi N fazia, pur izénplu, pa nha fidju, pur izénplu, el staba na Kabu Verdi. Nton, na Kabu Verdi el faze kes kuzinhas, kuzinha ki es ta pidi la, testi, kel-li, kel-la, tudu é bagatela. Eskudus. Sen eskudu, kel otu, kel otu. Má li na Mérka, dja es sta li na Mérka, sima mi nha pai ki es sta li, mi N faze-l, é un monti dinheru. N fla-m paga kuase mil dóla so pa kes kuza la. Ok. Ya, so pa. I prosesu di, di imigrason gosi ali dja aumenta presu. La na, la Ya. na, as ves di N ba aeroportu di, di Boston, un monti haitianu ki, ki sta la detadu na txon. Ya, rifujiadu, ka si? Ya. Tipu di rifujiadu, ya. Pamodi i Haiti es tene prublema la ku guvernu. Es ten prublema la ku guvernu, ku kuza, nton es ta bai kre pa Santo Domingo, ki es ten frontera ku es, nton es ta tenta pidi silu pa es ben pa li. Ta ben pa li, ya. Não é avion di Merka pa e traze un monti li. É ka so li, é otus país tanbe, país di aziátiku, kes país di aziátiku li tanbe, ka se si bu ta sigi Israel, ama. Kes país la, por exemplo, ten munti problema, munti problema. Es ta fuji pa li, Yeah, ta fuji. ou é Trump, ou ke mau Trump ta Yeah. ta djobe kore ku es. Ta kore ku es, ya, ta kore ku es. Sa salva vida, ta salva vida, mon odja e bu ta odja bomba, bu ta odja bomba kes país, por exemplo, modi Israel ku Hamas ki sta na gera, por exemplo. Bu koitadu na, bon ki N ta flau, na na hospital. Na hospital, por exemplo, algen na tratamentu na hospital, na sentru di rifuji, es ta manda bomba pa la pa mata koitadu, mata inosenti. Ya, é muito triste, irmons. Triste. E imagina, imagina bo, por exemplo, bo gosta di djo tene bu vida tudu fetu li. Bu ten bu kasa, bu mudjer, bu fidju, bu familia, tudu kuza, ta di repenti gera dja sai. Ya. Bo ta larga tudu pa salva bu vida. Es ka fla ma ten lei, ma ka ten lei ki ora ki algen sa ta fuji di géra kela país ten ki ta toma sima Merka. Ya, Merka, Merka é kapital di mundu. Merka senpri ta abrasa tudu mundu. Merka ta abrasa tudu país di mundu. É pur isu ki Merka sta metidu na tudu, ta poi naris. So géra sai Merka dja sta la dja. N ka sai un bes, n ka sai si bo odja un intrivista na Joe Biden i Biden fla ma si es es ka faze, ken ki ta faze? Ma ka ten otu país ki ta faze. Ya. So Merka, so géra sai, si es es ka bai Diretu pa es apoia ken ki ten razon, es ta apoia otu grupus pa ba apoia ku kuza si. Ya. Alvês, pur izénplu, Merka gosi ka sta ta mutu ba briga na terenu, pa manda tropa ba briga kili kila. Es ta pa apoia otus grupus pa ba asi. N ka ser si bu é Otus aliadu ki es Ya, izatu. N ka ser si bu odja, pur izénplu, mora na kazu di sima Rúsia ku kel otu país ki sta ta briga. Yeah, yeah, yeah. I mo ki kel país txoma pa? I mo ki txoma? Ucrânia, né? Ucrânia. Ucrânia. I Merka dja bai pa Ucrânia. Merka apoia kel presidenti di Ucrânia, da-l arma, da-l kel-li, da kel-li, da kel-la, pa e difende. Ma Rússia ka komu país más puderozu, más kel-li, más kel-la, i Rússia sa ta maltrata gaxu, sa ta maltrata kel país. Ma kre ta ouvi dizer kre ma po kel Ucrânia pertense a Rússia. N kre ma Rússia kre ka da-s kel liberdadi i tudu. Das un parti, ma bo ti inda bu pertense-m a mi. Bela, bo ta sta fla, bo sta fla ma tudu kes kuza li staba skritu, ma dja sta skritu ma ten kontiseba. Ya, si ki ta fladu, si ki ta fladu, Tudu sta si ki na ta fladu. Bíblia. I inda ten un monti algen pulítiku, pulítiku, pur izénplu, ta fla ma inda ma pode ben, ben kontise un terseru géra mundial. Ya, ma pode ben kontise un terseru géra mundial. É kuza fudidu, bo. Esa Abo nos dentu Mérka li, pur izénplu, nos. Nos ali, por exemplo, não sta dentu géra. Não sta dentu géra. Ten munti país, por exemplo, i ta odia Merka. Ta odia Merka. Nos nu sta si dentu géra, ma nu sta trankilu. Ya, nos nu sta trankilu. Munti país ta odia Merka. Ya, ta odia Merka, ta odia Merka. E ki, por exemplo, Merka e Merka, Xina. Xina ta kre kontrola un parti, Merka ta kre kontrola otu parti. Ma Merka kre kontrola tudu. Merka Yeah. mas Yeah, é país forti, Merka é kapital do mundu. Si Trump ganha probavel Yeah, ta kontrola. yeah, Trump, Trump é dudu. Trump, mi ka kre pa Trump da ganha, mi ta fla klaru, mi ka kre pa Trump ganha. Trump é, é so si boka, N ka se si bo odja, por exemplo, nakel tempu, uh, kantu e perdeba ileison, ki vice presidenti sa ta ba rikonheseba E vitória na Kapitório, ku se oi kel saltu di Kapitório, kes genti ki ba manifesta, bai kria la na el kria manda e pa ba e asaltu pa ba fazi protesta la na Kapitório. Ki gentis bai ki ba fazi kel uma, ka se si bo odjal. Ki gentis bai pa asalta Kapitório la ku kel uma invozon, kel-li kel-la ku kusa. Ya. Fladu ma ma kre ma es ka txoma kes ekipamentu, kes tropa kel-li kel-la na mumentu pa pa bai la pa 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 trata di inpidi kel invazon. Mundu sta tudu trapalhadu. Ya, tudu trapalhadu, tudu trapalhadu. Géra pa tudu ladu. Ya, pa tudu ladu, mano. Tudu ladu. Pas. Ma no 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 nu kre pas, no nu kre pas, pas, amor, union. Pas, amor. Kel-la ki N ta pô-l sénpri na Facebook, N ta pô-l, no nu kre pas, amor, union, pa nu intera ódiu, inveja, kubisa, pa nu más amor, más amizadi, más asi, bu sa ta? Ya, ya, sen ódiu na Ya, kurason. sen ódiu na kurason, izatamenti. Odja kel otu ta da se pasu, pô-l mô, djuda-l. Ya, izatamenti. Ma é ki alvês é poku ki nu ta odja na nos komunidadi kel-la. Pô mô djuda-u, pô mô djuda-u, djuda kel otu, djuda u prósimu. Ya, é poku ta odja kila ta faze kila, bu sa ta? Ya, e kuza é un kuza bunitu go, bu sa ta? É un kuza É un kuza bunitu. Nos Pa tudu bo ta djuda ganha. algen, ya, nos tudu ta É ganha. tene ideia Pa di bo djuda un tudu algen baxu, pa bo djuda-l, da-l mô, pintxa-l na kosta, pa e txiga tanbe undi ki e kre txiga, bu sa ta? Ya. Bela, si nu fika li nu ta papia di tudu Ya, tema. ya, klaru, klaru, é konversa abertu, konversa abertu pa tudu mundu, klaru. Nu ta papia di tudu Ya. tema ki ten. E Dja nu toka na muntis parti, dja nu toka na muntis parti, nu dexa un poku pa otu dia. Ya, tanbe, kanpion, klaru, klaru, klaru. Nu ta torna ben papia un otu dia. Klaru. João, N sa ta odja-u ta bai back and forth na na mensaji. Ya, sta algun kuza la? Sta algun kuza ki ta da pa responde o é so. Obrigadu pa lé nhas perguntas. Minas ki sta odjanu na YouTube, faze favor di subscreve na nos YouTube channel. Nu ta sta li next Sunday ku mas otus konvidadu. Manu, thank you, foi bon konversa. Yeah, thank you, mano. Thank you. Dispidi di família la, dispidi di família. Ok, meninos, nton muito obrigadu pa nhos ki sta online tanbe y nhos bai na na si kanal di YouTube. Nhos bai la si la, nhos subscreve na si kanal, nhos dal kel apoiu. E tene txeu projetus, txeu kuzas pa frenti, pa ben, txeu kuzas nhos ka sabi. Nu ten ki apoia kunpanheru. É nos, ok? Ah, Nhos fika dretu. Continuason di un bon domingu. Yeah. Jó, shut it off, né?